Mu usogoleri wapita uja pansi pa msogoleri wakale olemekezeka Dr. Lazarus Makikafe Chakwera kudali dongosolo lina limene linkatchedwa kuti Green Belt Mega Farm Scheme yamene cholinga chake malingana ndi kufotokozera kwa asogolera amenewa adati ndi kufuna kuthetsa njala kamba kuna kuti cholinga chawo chidali kukhazikitsa ma mega farms osiyanasiyana mdziko lino la Malawi omwe akhale akuchita kwambiri komanso kuthandizira nkhani zaulimi. Ndipo malingana ndi kafukufuku yemwe wachitidwa kupyolera kumeneku ku Green Belt Mega Farm Scheme, zomvetsa chisoni ndi chonena kuti kwazindikirika kuti mbali imeneyi ndi imodzi mwa njira zikuluzikulu zimene zidagwiritsidwa ntchito pochita katangale maka pozembesa ndalama. Ndipo zazindikirikanso kunena kuti ndalamazi zakhala zikubedwa kudzera mwa anthu akuluakulu omwe amagwira ntchito mboma komanso makontrakta komanso anthu ena omwe ndi andale okhuzidwa nawo pa nkhani. Investigation yomwe idachitika mchaka cha 2025 ndimene yaonesa kunena kuti ndalama za nkhaninkhani zakhala zikubedwa kudzera ku skimu imene akuyitchula kuti Green Belt Mega Farm. Malingana ndi programu imene yomwe idakhazikitsidwa yomwe tikuyitchula kuti Green Belt Authority imene mwachidule amanguyitchula kuti GBA idakhazikitsidwa ndi zolinga zofuna kuchita improve komanso kuthandizira kunena kuti zokolola zimene anthu amakolola zizikhala zochuluka kamba kunena kuti amafotokoza kuti kumene kuma mega farms ndi amene athandizire kutulutsa chakudya chochuluka, ndipo izi zithandizira kunena kuti anthu osiyanasiyana alembedwe ntchito komanso kuthandizira kunena kuti katundu ochuluka yemwe dziko limachita export akhalenso ochuluka, ndi kuthandizira kuti ndalama ija imene timayisaukira foreign currency ikhale ikupezeka mdziko lino mosavuta. Ndipo malingana ndi omwe achita kafukufuku afotokoza kunena kuti initiative imeneyi, ndipo malingana ndi ma-investigator omwe achita kafukufuku afotokoza kuti initiative imeneyi idagwiritsidwa ntchito ngati channel chotulutsira ndalama zaboma, ndipo akufotokoza kunena kuti malingana ndi kafukufuku makampani omwe adawina macontract okhuza nkhani imeneyi adali ochita linki ndi chipani chimenechi cholamula cha Malawi Congress Party, ndipo ndalama zochuluka zakhala zikutulukira kudzera munjira imeneyi. Akuti zimenezi ndi zimene zakhala zikugwiritsidwa ntchito kumeneku ku chipani. Ngakhale padakali pano ndi zosasimikizika kuti kodi zimenezi zimachitika Achakwera akudziwa kapena asakudziwa, komano zinthu zimene zachitukazi zachitika pansi pa ulamuliro wawo amene wa Lazarus Makikafe Chakwera. Ndipo umboni wogwirika umene ulipo ndionena kuti initiative imeneyi idalephera kuchita deliver kapena kuti kubweretsa zosatira zimene zidali zolinga zimene zidaululidwa kwa Malawi kuti cholinga chake ndi kupanga kuti chakudya ndi zina zotero zikhale zopezekeratu mdziko lino la Malawi kudzera mu ndondomeko imeneyi ya Green Belt Authority GBA imene cholinga chake kudali kutsegula ma mega farms. Ndipo takhala tikuwuzidwa kunena kuti ma mega farms adasegulidwa ndipo ayamba kugwira ntchito, koma malingana ndi kafukufuku zapezeka kuti zimene zimakambidwa zidali zaboza. Ndipo investigation imene ikuchitanso indicate kapena kuti kuonesa kunena kuti ndalama zina zidachitidwa divert kugwiritsidwa ntchito mu nthawi ya kampeni ndi chipani chimenechi cha Malawi Congress Party, ndipo akufotokoza kuti ndalamazi ndi zimene amagwiritsa ntchito pa nkhani ya transport komanso popereka mu nthawi ya kampeni kwa anthu zimene amafotokoza kuti ma handouts. Ndipo malingana ndi kafukufuku waonesanso kuti ndalama zina zimagawidwa ndi anthu amene amayendesa bungwe limeneli la GBA, ndipo zotsalazo zidali kugwiritsidwa ntchito ma private business amene adali ochita interest mosiyana napo ndi ndondomeko ya zaulimi. Mwanjira ina amachita interest kwa anthu amene amakhuzidwa ndi dongosololi osati monga lidapangidwira kuti lipindulire Amalawi. Ndipo m'malo mwake bungwe la Anti-Corruption Bureau padakali pano
lamanga anthu okwana 6 amene akuganiziridwa kunena kuti akukhudzidwa ndi katangale yemwe wakhala akuchitika pa bungwe limeneli lomwe lidayambisidwa ndi boma la GBA lomwe cholinga chake kunali kuchita fund irrigation projects kapena kuti kuthandizira kuti ndondomeko za ulimi ziziyenda bwino. Ndipo mwa anthuwa amene amangidwa atatu ndi ma seniors amene amagwira ntchito kumene ku Green Belt Authority GBA, ndipo anthuwa ndi monga Rinda Phiri yemwe amagwira ntchito ngati Director of Finance and Investments, ndipo Masauso Kamowa yemwe amagwira ntchito ngati Procurement and Assets Disposal Manager, ndipo wachitatu ndi Snowden Kautsi yemwe adali ngati Infrastructure Development Manager. Ndipo ena mwa atatuwa adali amodzi mwa ma private contractors monga Kenneth Konje amene ali a company ya Eastern Construction Limited, Victor Chabwera omwe ndi a PLMB Engineering Investment, komanso Ithron Mwenitete omwe ndi a EMD Consulting Engineers. Ndipo yemwe ali Director General kumene ku ACB wasimikizira za kumangidwa kwa anthuwa amenewo ndi Gabriel Chambers, ndipo afotokoza kunena kuti kumangidwa kukwadza kusatira dandaulo lomwe lidawapeza pa 10 November mchaka cha 2025, ndipo akufotokoza kuti dandaulo lomwe lidawapeza lero lonena kuti anthu amene amangidwa akukhudzidwa pa ma contract omwe adaperekedwa mosasalira malamulo, komanso kuchitidwa award, komanso kupasidwa malipiro mosiyananapo ndi momwe zimeneleka kukhalira, zimene akufotokoza kuti kudali kuphwanya kwa malamulo. Akufotokoza kuti anthu akhala akupasidwa malipiro ochuluka mosiyanana ndi position, komanso mmene amayeneleka kulandirira, komanso nkhani yopereka ma award, komanso ma contract yo adali unlawful kapena kuti osasalira malamulo. Ndipo malingana ndi kafukufuku waonesa kunena kuti ma irrigation projects omwe adakhazikitsidwa m'madera anayi omwe ndi Kalonga, Nkhatabe, Mangochi komanso Chikwawa adachitika mosasalira malamulo. Ndipo kafukufuku inso waonesa kunena kuti pafupifupi ndalama zokwana 36.78 billion ndi zomwe zidakhala zikutuluka, zimene zakhala zikubedwa kwambiri, ndipo ndalamazi zakhala zikutulusidwa kudzera mu ndondomeko zosiyanasiyana popasana ma contract achinyengo komanso kulipirana mosasalira malamulo. Ndipo ndalama zina zikuonesa kunena kuti zidagwiritsidwa ntchito ndi anthu andale mu nyengo ya kampeni ndi chipani chija cholamula cha Malawi Congress Party, komanso ndalama zina zidagwiritsidwa ntchito polipira anthu ogwira ntchito kumene ku GBA kapena kuti ku Green Belt Authority mosasalira malamulo. Ndipo ACB adaonjezera kuti padakali panonso pali ma arrest warrant okwana atatu omwe ndi okhuza anthu atatunso amene amagwira ntchito kumene ku Green Belt Authority, ndipo afotokoza kunena kuti palinso ena awiri amene ndi okhuza anthu omwe amagwira ntchito kuma contractors osiyanasiyana omwe padakali pano sadawawulule kayi. Ndipo iwo afotokoza kuti onse amene amangidwa akuyembekezeka kukaonekera pa bwalo la milandu pasanathe masiku okwana awiri. So nkhani ndi imeneyo kunena kuti ma mega farms amene takhala tikuudzidwa mu nthawi mukumbukira bwino pa Sona. Yes, Sona imene idachitidwa ndi president yomwe ankafotokoza zinthu zimene apanga mothandizidwa ndi anthu awo achina Chimwendo Banda adafotokoza molimba mtima kunena kuti ma mega farms ali in progress ndipo chilichonse chikutheka, ndipo ma mega farms yo akhazikitsidwa kale. Komanso pakati pangati mukumbukira bwino panali nkhani ija imene Richard Chimwendo Banda adadodoma okha mu nyumba ya malamulo polephera kunena nkhani ya ma mega farms akuti ma mega farms ang'ono. So mafunso adali kuti ma mega farms angakhale ang'ono. So lero tikuona kuti kuzambatuka zamba kubera pa mtunda chenicheni chidali pansi pa program imeneja, ndikumene tapeza kuti chipani chidakanika kugwiritsa ntchito ndalama za ku chipani, malo mwake ndikutenga ndalama za initiative ya boma imene inali yopindulira anthu osati kupindulira chipani, ndikumagwiritsa ntchito pa campaign. What a shame ngati chipani akuti chipani chachikulu chimene chimayendesedwanso ndi anthu odzindikira koma zochitika zake zopusa zokhazokha. Ndi nkhani yopweteka kwambiri, ndi nkhani yomvetsa chisoni. Malawi imene wakhalira akuvutikiramo
anthu busy nkumayendesa ma initiative amene aja ndi cholinga choti azibera amalawi zimene ndi zopepera kwambiri ndi zopasa manyazi ngati dziko. Ndalama tikati tionesese zimachokera kumaiko akunja. Mungati Malawi patokha sitimapanga ndalama zoti mwakuti koma timachita kuthandizidwa. So chonchi pamene amatithandidzawo akamaona khalidwe lathu lopusa lopepera kunyasa kwathu kumene timakuchitako kupusa kumene timakuchitako kusalingalira bwino kumene timakuchitako mathandizo ngati amenewo angamabwerenso. Inu taonani akhala kutipeperesa nkhani ya mega farms andi nkhani ya mega farms ndimene yakhala ili nkamwankama kwambiri kunena kuti boma la DPP munthawi yawo sitidachite nkhani za mega farms ife tikupanga ndi kuzenizeni zake zaululika kuti ndikumenenso kumaberedwa ndalama idali ngati njira kapena kuti we yomene iwo amagwiritsa ntchito ngati ulalo otulusirako ndalama. So apa anthu ayamba kumangidwa tukamba kale kuti anthu 6 awanjata ndipo padakali panafotokoza kuti pasanathe 2 days akhala akuonekera kubwalo la milandu komanso atisimikizira kuti pali ma arrest warrant atatu okhuzananso ndi anthu ogwira ntchito kumeneko ku GBA kapena kuti Green Belt Authority komanso awiri omwe ndi ochokera kwa ma contractors koma nosada tchule mayina kai awa ulusa akagwiranso anthu amenewo ndipo tikhala tikumva komanso tikhala tikupatserani zambiri kutsatira chilichonse chimene chikhale chikuyendera kumeneko ku ACB. So through comment section timve maganizo anu zakhalidwe lonyasa limene amalawi ochuluka amachita. Ndifa jana anthu amakhala ndi moyo ophangira kubwera nkomazofuna kuti avoterede ndi kuti akayambe kuyendesa zinthu ammatumba mwawo ufiti ndi umene wachulukira anthu ku Malawi. So timve maganizo through comment section monga takamba kale. And mu video ya mtsiku la lero mutali ndine wanu Mark Thompson ndi monga timaikonda musewale kuchita like komanso subscribe. Bye.